Ɛ nɛr mal nɛ mi wee kä yɛ kiɛ lar yɛ mal gua̱n kun diaal ta̱a̱ thi̱n yɛ nuɔɔrä. Wi̱i̱ ni kɔn tin te tha̱a̱ŋ ti go̱o̱l. So ɛn däman duni yɛɛr cɛ mɛn ŋäc yɛnɛ. Cɛ bɛ raar walɛ cäŋ 26 kä pay 12 ruɔ̱n 2025. Inɔ. Ɛn cɛ bɛ raar tëëkɛ kath ti cop diɔ̱k ti go̱o̱r bä ruac thi̱n. La kath nhiam bä ruac kɛ kui̱ South Sudan walɛ. Kɛ mi ci ri ca lat kɛ gua̱a̱ bɛɛr go̱o̱r bä yɛ kun moc example ti bä cum yɛ kɛ jɛ. Duŋ wut mi ɣal Par Kuɔl. Inɔnɔ. Agenda Par Kuɔl mɛ bɛ mat kɛ nɛy tin la ji̱ Kitgwang, IO Kitgwang. Agenda rɛwdɛ bä ruac kɛ kui̱ bär kɛnɛ nuɔɔrä gaat Kiir tin te kä, tin te ko̱o̱r kä ti kä Missouri a kiɛ kä Gambel. Agenda diɔ̱ɔ̱kdiɛn bɛ lat kɛ kui̱ wɛt, kui̱ ko̱o̱r tin te kä waat, so bɛ cum kɛ jɛ bä. Duundɛ ɣöö kan wä ka agenda ni da̱ŋ diɔ̱k ɔ ti gat mi go̱o̱r ɔ bä bi la duɔ̱ɔ̱r. Lɛr ɛ ko̱o̱r mi tɔt kan lɛ la agenda, lɛr mi duŋ tiit. Tëë gat mi ci ruac diɛw jɛ canɛ guic kä social media kɔn diaal. Gat mi federal, te biɛn federal nhial puɔ̱nydɛ la na nyuthɛ ŋa̱t bɛr federal, bɛr Ethiopia. Gat mi cɔal Nhial Gatbɛl. Nhial Gatbɛl ruac tin yɛ lat dɔ̱k wäk a lɔc nɛ ɛn ti kɔ̱kiɛn ba cɛ te ti cɛ lo̱k thi̱n ti ɛ dɔt kɛn bä ben loc tɔk social media wanɛ. So brother Nhial Gatbɛl la mɛn bi ŋa̱c. Nuɔɔrä cikɛ bum, cikɛ buɔ̱mdiɛn pay tok kɛ kɛn yɛn gaat nuɔɔrä nyɔn nyɔn te ji̱ kumɛ kä te kun nuɔɔrä lɛ yak te. Nuɔɔrä bum kɛn wal. Ɛ kɛn kɛn te nɛy ti ji̱ kumɛ kä. Kä nuɔɔrä resistance ɛ lät kɛnɛ ci kɛn ci buany. La ram ɛ nyiee kɛ mɔ cikɛ nyiee kɛ mɛ liŋ li̱th. Lo̱k kɛ ram mi no̱o̱ŋ yaak mi no̱o̱ŋ nyieth. La cɛ bä kɛ duɔ̱ɔ̱p in gɔaa in bekɛ ŋuɔ̱t. So lo̱k nuɔɔrä jɛ mi ji̱ nuɔɔrä puc ŋi̱i̱c ta̱a̱n cieŋ nuɔɔrä. So ruac ti lat ɛn ɣöö i̱ ci na dee yiëth kɛ dec, i̱ ci na dee yiëth kɛ dec, of course. Cɛ mëë lueek gat cɔal ŋa̱t na lueek ɛn na ci ɣöö mɛn la dec ɛ gɔaa. Guic ɛn ɣöö mi te jɔk mi a kɔn pɛl ɛ gɔaa kɛn ca cu riɛc kɛn bɛr ɛ cɛ thil. Kä bɛ cu jɔk ɛ ba̱ny cu loc jɔk la ŋɛc jɛ thil mi gul duɔ̱ɔ̱r ɛ luɔt. But ɛn guɛlä kɛ yɛ. Yɛn nɛy la lar ci na yiëth kɛ dec. Mɛn ɛmɛ la ruacni a ka pɛɛrä ɣöö cɛn te gua̱a̱ mi. Duŋ ta̱a̱ thi̱n ci mëë thaar ëë ta̱a̱ thi̱n. Mi cɛ wee gua̱a̱ mɔ na kɛ dec yan mac. Dec federal. Kɛ mi cɛ yan mac cɛ thuɔ̱k dee mac cu duäc bä dee na cu duäc thil ram dee rɔ päl. Dee na mi yiëth kɛ jɛ. Mi lar jɛ dee yuan mac kɛ jɛ ɣöö dee in te Gambɛl ca jur kɛ yio̱w bɛr. Pa̱nykun ji̱ ram ruac mindan. So ruac yɛ la kui̱c mi lɛr rɔɔdɔ ti gua̱a̱ mi thil mi ŋäc thi̱n mi lɛr rɔ. Ɛ kɛn yɛ nɛy tin kun a la tho̱ŋ tëë kɔn in te Gambɛl. Ci rɛ kɛ nɛy tëë te kumɛ ni wal. Ti ku bɛr caap la lat ti tekɛ ni wi̱i̱ tɛy bolä ɛ kɛɛl kä kui̱c kɛn mi lɛt naath. Ɛ la kumɛ Ethiopia mi te Gambɛl bi rɛw tuɔɔkä jɛ. Ɛn ɣöö ca jur kɛ yio̱w mɔ ŋa̱ckɛ nɛ la ŋäc ca kuɛɛr federal ca moc kɛ yio̱w kui̱ kuɛɛr ma kɛlɛ kɛ jäl kɛ ca moc kɛ yio̱w bär. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö ɛn kumɛ Ethiopia mɛ kui̱ yɛl ɛ ben thi̱n bi yɛn köö bi yɛn ben gaŋ ni interest Ethiopia kɛ ram rebel. So mi jɔɔc ɛ ku rebel ku na la näk ku yɛl ɛ dual kɛ jɛ. Ku lɛ dual yɛn köö rebel lo̱k yɛn ɣöö yieth yɛn kɛ rebel ku yɛl ɛ bi lɛl ŋu wanɔ. Kä bi yɛn ni kɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti kac dɔɔr ti go̱o̱r ɣöö däk Gambɛl. Mi cia pa̱nykiɛn ku bi nɛn. So di yɛn ku lɛ bi lat ni ca̱a̱p kua nuɔ̱ɔ̱r näk kɛ ca̱a̱p ti lät yɛn kɛ. Kua ji̱ dɔaar la päl tëëkɛ kum mi lat rɔ ji̱ dɔaar cɛ mɛn ku lat i̱ nɛy ti jäl kɛ ja̱l mi ci jäl cɛ ja̱lun. Ɛ ja̱l in diɛn ɛ ja̱l kɛ ɣöö dee yio̱w ka̱m kumɛ Gambɛl kum dee yɛ ka̱m yio̱w ɛ nuɔ̱ɔ̱rä tin ba wä näk ni ɛ nyuur. Kua ja̱l in diɛn lat ɛmɔ. Kömi jal kɛ wä na ko̱r nɛy ti mɛk ni na. Dee kɔr in kun luk wi̱nith mi ca ci na rin kɔr in la guic kɔr in lɛ. Kä mi ɛŋu lɛ yɛn cua pɛl lɔ yɔn ca bɛr joc. Kɛ yɔp bä bɛr bɛ kɛn cia nɛn lät yɛn ɛŋu. Ti yɛn kɛ sniper te yio̱o̱c ni te guic yɛn piny kɛ. Cäŋ guäkɛ nat dee yɛn kɛ nɛn. So jɔc ɛ kum min tekɛ Gambɛl min federal government tekɛ Gambɛl cɛn bä pɛl ɛn ɣöö tëëk mi lät tekɛ la bee kɛɛl kɛn bɛr. La guan köör kä köör guan köör dee na gan ma dee na nɛy ri a näk Missouri a cikɛ liŋ kua cikɛ nɛn waŋdu ji̱ social media kä. Nɛy ri ŋuan a näk mɛ gaat mɛ ŋa̱t. So mɛn di ku nhɔk thi̱n bi ku ruac kɛ ruac jiääk da̱a̱n dee kua ŋu ɛŋu ca dee yɔt ma ilɛl yɛn ŋu. Ala puɔ̱nydun te ni ka̱a̱k a thi̱n ka̱a̱k mɛn daan kä ruac jɛ luɔth mɔ ca lunh puɔ̱nydu cɛ mɛn kuut te mɛ ruac. Nuɔ̱ɔ̱ri ci kɛ lunh pa̱ny ran individual i̱ bi raan duɔl lat kɛn mac jɛl kɛ jɛ luɔth kɛn ŋuɔ̱t kɛ ŋa̱c jɛ ram mi ci gua̱n tɛɛr lɛt cɛ kumɛ. But mi cɛ jɔɔc kumɛ cɛ ŋuɔ̱t tɔ la cɛ ŋuɔ̱t ben kɔak yio̱w ku na lɛ ja̱a̱n nak kɛ bɛr. Bi bɛr ku la ben yɔk bikɛ na ben mak bikɛ na ben näk yɔk wa wä na kɔr bɛr bia na ŋa̱k cua wä kɔr in ku la ŋun ɛmɔ. Na mɔ cäŋ bi jɛ ram mi dɔ̱a̱r. Ci bo̱ŋ rɛy jɛ la lar kɛ kä raan moc ji̱ bo̱ŋ rɛy rɔm ji̱ ram ci moc bɔt bɛ raan kulɛ kɔn ja wee moc bɔt bɛ ji̱ kulɛ bɛ rɔm cia dee nyieny in jɛ. Mi kuëë naŋ kä individuality. So mi latdɛ ɛ kac kä cu na threat kɛ ka̱a̱cni. Ɛ nuɔɔri bikɛ dhil yiëth kɛ yɛ mi wëë kɛn cia rɔ woc kɔr bɛr. Bɛr kɛ rebel mɛ kui̱ yɛn mɛ lät yɛn a thuɔɔk ɔ nɛy ti cia captain bɛr ti cia ku ben ŋak ŋu ci yɛn ka naŋ a thiec yɛn. Dee yɛn naŋ dee yɛn wä yɛn köö kɛ nɛy tin te dɔɔr köö cual kɛ terrorist. Lat kɛ duɔl kɛ Gambɛl kɛ nɛy te dɔɔr mi ca ku kɛp kɛn ji̱ dɔɔr ŋu lɛ yɛn a päl kɛ mɔ bikɛ loc ko̱r nyɔk a ci yɛn kɛ kɛp bia mec kiɛ nɛy bia kɛ naŋ bia naŋ kä thiec yɛn. Thiec ɛmɔ tɛ̈ di luäŋ luɔc. Köön ɣöö ca raan dɔaar kɛp mi ŋa̱ckɛ raan dɔaar ɛ a puɔ̱ny ku jek ba lɛ ben gak ni ram mi dee näk kä ca kɛp bä ba naŋ thiec ji̱n ja̱a̱n ɛ kum mɛn ku yɛn lɛ lat. Ɛ kac. So yɛn kɛ yɛn nɛy ti cuäär ti ci moc rɔ kɛ ben kum cia ŋuɔ̱t dee kam kɛ ya ben ɣöö bia bi lat cia bä päl. Di ku ben gan mak social media ji̱ nuɔɔr ci poc kua kɛn yɛn nɛy ti cia kui̱ny ŋuan lɛ la lɔɔr. Bi ku bɛ ruac kɛ ka̱a̱k ni tëë mi thuɔ̱k tëë mi cak ŋa̱c näk näk naan tämɛ. Mi ji̱ ram mi gat nuɔɔrä kui̱c ŋi̱c ŋɔak di ben kɛ ka̱a̱k ni bi ruac jiɛɛk ala lat ti ci liŋ. Mɛn kulɛ gɔaa ja̱a̱n mɛn lät yɛn i̱ ɛ kum. Kum mi kɛ yɛn kum ni ti kɛ terrorist tekɛ dɔɔr ŋa̱ckɛ teny la na ruac kɛ kuäär governor bɛ wä ɛ kɛ ji̱ dɔɔr näk na dɔɔr mi cia kua̱nykiɛn ku jek ka̱a̱k ni cia käp ni ya naŋ kä thiec kä Addis. I̱ cia rebel käp thilɛ jɛ ɛ kac. Käp yɛn ɔ bia nyɔk ni jiökni nyɔk a duɔɔp ɛnɔŋ kueny bakɛ te kɔrun. The same lät yɛn ɛ kɛ kɛɛl ma cia kac dɔɔni yɛn zaat mi wa mi tëë gööny ni gɔɔ Gambɛl dee wä gɔny mi ci thar te guam mi dee jiäk ni wä cia ben thia̱a̱c wa gɔni ni däk yɛn kum a bi. Kɛ jäl yɛn kɛɛl kɛ terrorist ku yɛn lɛ ɣɔr ku yɛn la naŋ yɔn ca wä juɔc bia ben ɣɔr yɔn cɛ na wä näk bia pal wä kɔn na näk. So wurɛ luek rɔɔdu. Luek rɔɔdɛ la nuɔɔri ci dunia dual kɛ ka̱a̱k ni te pa̱nynikun kɛn kɛn mɛckun kɔn. Köök jɛn mac kɛn mac. Dual na kɛ ŋuɔ̱t wa dɔl lɛt yɛn ŋuɔ̱t mi wee jɔɔc cia lɛn ŋuɔ̱t ci mɛn cia lɛn ŋuɔ̱t bi na dhil yiëë kɛ yɛ. A bi kac ku kac cua ɣɔn ca ɣɔn lɛt yɛn ŋuɔ̱t mëë ca näk ma kɔt cuŋ kɛn ŋuɔ̱t nööŋ. Kɛn gɛ̈ɛ̈tdiɛn da̱k mɛ wal ma kɔt tol ja̱ cuŋ mɛ tɛɛ. Ɛ kac cu na moc kɛ kac dhiɛɛt na. So luek rɔɔdu kɛn tëë mi go̱o̱r ɣöö bi ŋa̱c ŋäcni ɛ gɔaa ni ɣän nɛɛkun. Bɛr in tekɛ ka ruac inɔɔn dee ɣän nɛɛkiɛn min jiök i̱ yɛ nak nyuur tin bɛr in ku tekɛ yɛ kɛl federal. Kä jɛn ɣöö nuɔɔr lar ɣöö a päl ɛ gua̱a̱n cɛ ɣöö thi̱n bä guic ni mɛth kuän in cam ɣä rɔaar cɛ tin lɛr lɛr cɛ guic. So luek rɔɔdu dee luek ɛn nɔmɔ cu nyɔk ɛ ram mi cɔal i̱ yɛɛr kä cieŋ ca̱a̱ny liŋ guic ɛ gɔaa. Cu nyɔk ɛ lätni ci mi jiɛk la̱t cu na pɔl. Cu na pɔl jiɛk ruac mi jiɛk ruac in da̱a̱ ruac mi jiɛk ci ruac dee ruac ram raan kum mi ca ŋi̱eec ɛ a dec kä dec ram mi intelligent pɛl. Mɛn dee lat kɛ kui̱ wut mi yal Par Kuɔl. Ɛ ɣöö kɔn nuɔɔrä. Canɛ rɔ da̱ŋ lueek ɛlɔ̱ŋ ti ŋuan lueek kɔn ɛ kɔn wä kä ja̱ŋ ɛn ɣöö ja̱ŋ ku use na. Mëë dan wut yal Par Kuɔl ɛmɛ ni mëë nööŋ jɛ. Gör kɛ ni ɣöö da̱a̱k ka̱a̱c ɣöö jɛ ci mëë canɛ ŋa̱c kɔn ni diaal tëë kɔn tëë tin ti lɔcdan kɛ nuäär kä pɛl kɔn ŋa̱c kɛ mɛn lɛɛr ɔ mɛ ti nhiam mi ɛŋu. Ba min da̱a̱k na ɣöö jɛ ko̱ ba ɣöö bɛ kul tëë dup da̱a̱r ɣöö ci mëë cɛ min tëë na puc. Ci ɣöö luɔt kɛ ni jɛ dee mɛn ɛ kuäär. Ko̱ mi nhɔk jɛ dee ɣöö tëë kuäär ŋu lo̱k kɛ Riɛk Macar. Ɛ ba yiɛn. Ŋu lo̱k kɛ Pat Kaam, ŋu lo̱k kɛ Duɔ̱ɔ̱p La̱a̱. So nɔmɔ mëëdan canɛ lat. Cɛ wä lɔcnɛ tin ji̱ Kitgwang kɛn ji̱ Aspɛ kɛn ji̱ ŋa̱t kɛ nɛɛk Par Kuɔl. Ɛn ɣöö Par Kuɔl ɛ tuul mi ba mi däk nɛ nuɔɔrä. Kä Par Kuɔl ɛ puɔ̱ny ni cu nhɔk. Ca threat kɛ ɣöö dualɛ. Cu mat ɣöö go̱o̱rɛ miɛth. Cu bä raar. Ɛn tämɛ i̱ Par Kuɔl ca jɛn ca wocɛ. Ɛ kɛn election ɛ ben, election i̱ kualɛ ka̱m raan bɛ ben cuɔ̱ŋ ɛ la raan a i̱ ɣöö. Ka̱n i̱ cu wocɛ ɛn tämɛ ca la̱th ni Nyandɛŋ gua̱th ɛ kualɛ guic bɛn ɛmɛ. Ɛn tɛɛ tëë ram bi lɛ riɛn nyɔk ɛ thokdɛ. I̱ mɛ lat kɛ ci thuɔk ɛn ɣöö ja̱a̱ŋ kɛn yuth ni kɔn. Ca gua̱r ya yɔ ka̱m Nyandɛŋ mi ja̱ŋ. Nyandɛŋ kä parliament kɛn gatdɛ. Kuɔl Manyaŋ kɛn gatdɛ. Salva Kiir kɛn nyaatdɛ. Ɛ ŋak kɛn gatdɛ kä ja̱a̱ŋ. Ɛ kɛn ku parliament rɔm tɔ. Yɔ ba Nuäär nööŋ, yɔ ka Nuäär luaŋ ɛ dɛɛk ni ba yɔ thɔŋ. Bi te ni ram mi ci na luaŋ ɛ dɛɛk ni tëë na. Cɛ Taban Dɛŋ min tekɛ jɛ kä ja̱a̱ŋ tämɛ ɣöö tëë naar tɔt ŋot ŋɛɛkɛ kä Bɛtiu. Ti nɛɛkiɛn ti te kɔɔr. Wänɛ kɛ Riɛk Ga̱a̱c Kɔk bä ɣöö tëë naar ti tɔt ti kɔɔr. Mi wä nɛɛkiɛn lɛl cɛ mi ci Lɔw lo̱k kä ŋa̱ kɛ ko̱r wɛ̈t ɛmɛn tämɛ. Kɛ Lɔw puc mi la kɛn a lar ni wä mi ci Lɔw kɛl pat ci Lɔw pat kɛn diaal a thuɔ̱k. Tɛ ci ji̱ Lɔw rɛy Lɔw kɛ li̱w kä thuŋ te wany wany mɛ a waat kɛ. Mi wä kumɛ ɣɔn ɛn ɣöö böökɛ ri nhial kiɛ lɛl ŋa̱t cɛ thuɔ̱k bi Lɔw rɔ ri̱t kɛn diaal bi dɔ̱ŋ Riɛk Ga̱a̱c Kɔk go̱o̱k kɛn politician tɔt te guam mi ba kä lo̱k ja̱a̱ŋ. Ci lat ya lat Par Kuɔl ba kä woc. So ja̱ŋ cɛ go̱r mi gɔaa go̱r ni ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri kɛ kua destroy kui̱ kä cɛ bi luɔ̱ŋ ta̱a̱ mɛn tɛ ci ben failure te kä jɛ ci mɛ la ni ya lät yɛn wän. Ɛn ni ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱rä mi pɛl. Kä ŋäcɛ gɔaa ni ɣöö ji̱ raan ŋäcɛ ɣöö dee te freedom kä South Sudan. So cu ɣɔn ni ɣöö ba i̱ lat kɛ lat ya lat Par Kuɔl. Example Par Kuɔl mɛ yɛn ji̱ a i̱ ɣöö guiɛ jɛ gɔaa. A i̱ ɣöö ki̱t gua̱a̱ŋ i̱ ca nööŋ bä dak ni ja̱ i̱ ɣöö. Tha̱a̱ŋdiɛn ni kɛn ci ben pel ti ci kɛn ben ŋa̱t ni kɛn ci a guɛlɛk ti näk ji̱ Fangak tɔ̱ŋ ta̱ŋ. Mi kui̱ lɛ support ji̱ nuɔ̱ɔ̱r tëë ki̱t gua̱a̱ŋ ŋot thi̱n tëë ki̱t gua̱a̱ŋ lɛl jɛnɛ ca a guɛlɛk näk ɛna. Ca lɛ liŋ tëë ki̱t gua̱a̱ŋ tëë gua̱a̱c ɛ käp. Ruac ni ji̱ kɛ baaŋ guäthni ti na̱n naan thilɛ kɛ dec mi te kä ground mi näk na. Mi ba liŋ ci nɛmɛ lɛl a i̱ ɣöö kueth yɛn ɛn tämɛ jɛn ci jɔɔc ɛn tämɛ lɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɛnɛ dec ɛmɔ. So yɛn ɛ ji̱ kuäthkä kua rɔ̱dun kap cuɔ̱ŋ puɔ̱cɛ kɛ ɣöö lat yɛn ɛ baŋ. Jɔɔc ɛ ci riɛn kɛ Par Kuɔl ca muɔc ɛ yio̱w ɛ ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö bia ŋa̱t bia nuɔ̱ɔ̱rä bia kul disunite. Kä nɔmɔ ci mi gɔaa. Ɛ nyɔk bä cɛ nɛn cɛ nɛy ŋuan nɛn tämɛ nɛy ti ŋuan ci rɔ̱diɛn kurit. Bɛ kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱rä gul a kɛl. La mëë gul kɛn lan walɛ ni mi ci ku thuk ni yio̱w. Kɛ mɛ thil yio̱w ti lɛl ben kä Salva Kiir dɔ̱ ɛ thil yio̱w ti kam kɛ kɛ ca yio̱w ca lɛ riɛt bɛr. Kɛn ci kɛn wä ŋa̱cni ɛ kum wä fail cɛ mɛ ku kum fail ɛ ku na rɔ lɛ ri̱t ɛ cikɛ na näk ni wal kɛ ruany ti lat kɛn kɛ. So bia ŋa̱c ɛ gɔaa ni wä mi ri̱t rɔɔd cɔt kɛn you have question in your head. Ti kɛ thiec mi bi te wi̱i̱du. Ba i̱ thiec ɛ gɔaa ni wä tëë la lat ɛ social media kuth mëë la nuɔ̱ɔ̱ri a kuth ikɛ. Kɛn tin kulɛ ben bɛ bi lɛl ŋu cɔt kɛn kä ci gua̱a̱th ɛn dee lat kɛ jɛ mɛn dee nuɔ̱ɔ̱ri wä lat kɛ ci ja̱a̱ŋ lat kɛ jɛ gua̱a̱ ba i̱ dhil thiec. Ala nɛmɛ ci jiök. Kä nɛmɛ mi na näk cɛ ŋa̱r gɔ̱r. Gɔ̱r jɛ gua̱n ti rial kɛ ji̱n ja̱ŋ bi ŋa̱c ji̱n ja̱ŋ ko̱k a yɔn ja̱ŋ fail bi wä kɛl in ja̱ŋ bi bia wä gua̱a̱ bia rɔ luäk thi̱n bia wä nyuuth thi̱n. Ci bi te jiɛ nuɔɔr. Köö tëë cia lat kä na a i̱ ɣöö cia dee däk a puc kä cia dec in bo̱r cia dee tuel. Tuel yɛn na mi lat kɛ ja̱a̱ŋ kɔn can rɔ päl. Nakä ni kɔn göön ɣöö ba kɔn näk kɔn cie ŋak kɛ kac. Kä nɛy ti go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɔn kulɛ lɛ mi kɔn rɔ päl ba kɔn wä näk ɛ näk in di̱i̱t ŋuɛ̈ni mi gaŋ kɔn rɔ. Genocide guic kɔn ni ciaŋ kä social media ni mɛ tuɔɔk wi̱i̱n ti kɔ̱kiɛn ɛn nɛy ti jur mi rɔɔd päl la kual näk nyuur kä baŋ la ka thuɔ̱k ɛ bɛ thin a. Nɛ lat kɛ mɛ ɛ ja̱ŋ ɛ genocide ɣöö kuɔ ji̱ kɛ lɛ ben jek ɛ la luäk kɛ ro̱o̱diɛn. Mi nyuɔ̱n ɣöö nɛy com na kä ɣöö nyieenyɛ na gɔw ni kɛn lɔ̱ŋ ɛ nɛy ti jiök na nyuɔ̱ɔ̱rɛ yɛ ba bi näk nyuur kɛ. So mi ji̱ ram ci lat nɔmɔ bi ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö mɛn gɔaa ɣöö video ni kun diaal. Especially ni jɛ ram mi raan jɛ ŋuan jɛ raan video la na download bɛ tɔ̱ wä duundä. Kɛ ɣöö cɛn kɛl bä kɛ play. Tin diaal ɛ kueth jɛ nuɔɔrɛ kɛ kɛ. Kä ɣöö ci nuɔɔrɛ dee organize. Bäkɛ nyɔk käm raar bikɛ ben raar. Bäkɛ nyɔk thiec. Mi wa ya ɣän kɛ muɔc raan position ku kol ben a pɛl. Bɛ play a yɔn kua muɔc ɛ nɛy ti ku ɛ muɔc rɔ. Kɛ ɣöö ci ɛn bi na muɔc position ɛ ba nɛn ɛn ɣöö muɔc kɛ ram mi ja̱ŋ ni wal mi ci na kɔn näk kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl kä kueth ɛ na. So bia ŋa̱c ɛ gɔaa nɔmɔ. Ɛn lan ruac la ɣöö ruac ɛ jiɛk. Kɛ ɣöö la lɔcda jiɛk nyɔk ruac ɛ bä. Ruac ɛ ŋa̱c jɛ ɛ nuɔɔr. Ruac ɛ bum kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ci bum nän kärɔ̱ community dee bum. Dee fraud kɛ jɛ. Dee fraud kɛ jɛ. Kɛ ɣöö nuɔɔr mi ɛ gua̱a̱th mi cak kɛn tɛɛrɛ ɛ ko̱r kɛ raan. Ci raan dee min joc ci cɛ na dee min pal ca nuɔɔr ɣöö joc gua̱a̱th mɛn ɛ ca dak dɔɔr ci ɛ ko̱r pal. Dee kɛ joc kɛ 1 hour kä dee kɛ luny jɔk nyɔk dee rɔ nyɔk mɛn dee raan la ko̱r ɛ thuk ci kɛ raan joc. So community mi cɛ nɔmɔ ca dee ben yar kɛ cɛr kɔn a la köök ɛ yio̱w. I̱ jɛn bikɛ la cap kä juɔr lɛ succeed kɛ jɛ mɔ kä thɔl kɛn ko̱r. Ci nɛy bi nhɔk kɔn gaat nuɔɔr. Bi na nyiŋ ɛmɛ mi thuk kɛn na bi na dhil thuɔk nyiec na kɛ. Kɛn ci failure ti di ben diɛn ben fail kɛ mɛ bɛ cu jɔy bi nɛy duɔth ni köök ti thil mi ba lɛl puɔ̱ny ran mi la mɛc. I̱ ci ŋakä cɛ kɔn wä kɛ daar cu wä ja̱a̱n i̱ cua moc yɛw. Bi cu thil bi raan cua mi käk käk. Ɛn dee lar ni nɔmɔ kɔn gaat nuɔɔrä. Video ni kiɛn nɛy tɔ̱ can kɛ tɔ̱ bum tet. Lam ni video mi ci nɛn mi kuoth raan nuɔɔrä thi̱n nɛy tin ci thiay. Lam ni a tɔ̱ wi̱i̱ bum. Whether kua ciek kɛn ɛ wut bi tɔ̱ kɛ ɣöö cieŋ kɛl tɔ̱tɔ̱ bik a yik deni ci cak ni gua̱a̱ tɔt bi kumɛ ja̱a̱ni bɛ pɛn. Bi ja̱a̱ŋ bikɛ rɔ bar by themselves, bikɛ surrender. Kɛ ɣöö kɛn ko̱r nuɔ̱ɔ̱r bi luaŋ mi wä nuɔ̱ɔ̱r diaal rɔ wä organize bi kun a rɔ mat ɛ tämɛ duŋ bärɛ mi cɛ ben mi gɔaa. Cɛ nuɔ̱ɔ̱r jay kɛn ŋa̱c gual go̱o̱r näk da̱a̱ kuc gual go̱o̱r rɔ riar kɛ na kä i̱ tëë gual lar ni tëë tɔt tëë la rɔ ci gul ben la thuɔɔk. Tëë go̱o̱r na wä man a rɔ diɛn kɛɛl. Nɔmɔ dee lar yɛ kɛ kui̱ Par Kuɔl. Agenda rɛwdɛ kui̱ bär te yiëë thi gua̱a̱m kɛ nuɔɔrä. Yɛn Gaa-jaak kɛ thiɛŋ. Kɛ ɣöö Gaa-jaak kɛn kual cɔl ɔ Gaa-guɔ̱ŋ ci in ja̱a̱n kɛ ci in ca̱a̱ny kɛ ciɛ waw. Yɛn thiɛŋ kɛ ciɛ rɛŋ. Mɛn bä lar yɛ. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔ̱kiɛn tɔ̱ naath thi̱n, Mazuria nɛy diaal ni gul näk thi̱n. Ca Lɔw näk, ca Gaat Ki̱i̱r, Gaa-jiök, Gaa-guaŋ ca ɣä näk. Duundɛ ɣöö nɛy tin lat ɛ duɔ̱ɔ̱r tin jɔɔc i̱ bia bɔm mɛ responsibility mɛ bia lat wi̱i̱dun i̱ cäŋ bi cie mandan tɔ̱ lɛ te kɔran. Ɛ kɛn yɛn Gaa-jaak kɛ ɣöö ŋuan yɛn wanɔ kɛ yɛn te tetdun kɛ mɛc tɔ. Yɛn palɛ dɛɛk kɛ rɔ. Palɛ dɛɛk kɛ rɔ. Ala mɛn bia lat mëë cä lat yɛ kä cɛɛŋ i̱ kä pan ŋɛn mi. Mi tëëk ni la video da̱a̱ guic wuni ti ti liɛŋ kɛ gɔaa. Mɛn bia lat ɣöö ko̱r mɛ bia ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö ko̱r bi̱i̱m gɛ kä biɛm ni wal. Ram mi dual dual ca lak ca wëë gua̱a̱p bi na biɛm thi̱n. Ko̱ la ŋa̱ckɛ bi na kual mi wa moc buɔt bɛ wak ɛlɔ̱ŋ. Bi ram mi dɔ̱ɔ̱r dee rɔ luɛr bɛ rɔ luɛr bɛ rɔ bar i̱ dɔ̱ɔ̱r tëë buɔt i̱ di̱t rial ka̱m. Kɛn ci jɛn nɔmɔ na tuɔɔk wuɔ̱ɔ̱r bɛ rɔ bar. Bɛ köök ɛŋu nak ɛnan ka naan ɛ jɛ köök go̱o̱r ɛ mac mal wak ɛnan na bɛ rɔ bar bɛ kul te gua̱a̱th te rɔɔd thi̱n. Cu ca ram mi dual dual ca naŋ bi̱i̱ ŋuɛn wal ni ɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn mi wä na biɛm ti ram ca näk lɛ na duɔl nɛy ti wɛth ɛn cäŋ ɛmɔ ca ran näk thi̱n bikɛ rɔ kuany nɛy ti ci lɔcdiɛn wee riɛth kɛn bi jal tɔ. Bikɛ jal dɔɔr kɛ ŋäc kɛn ɛn biɛm. Ti ɣöö mi ca nɛn i̱ ca ɛ päl i̱ kä kɔn raan näk kɛ ɛ raandiɛn näk ba ɛ näk. Kä ti ɣöö dee yɛn kac ka̱a̱m buc ti ɣöö dee yɛn raan näk ni dɛɛr wec. Dee wec dhiec kɛ yɛ kä kui̱ number run dun ɣöö ko̱ ŋɛ̈ny yɛn bia rɔ defend kä bia duɔɔp bi cop ëë bia jal mɛth bia wä. Ɛn cɛn ruac kä ɣöö lar jɛ ciɛ ŋak kä ciɛ ŋak kä tekɛ nɛnɛ nɔ. Mɛn bä lar yɛ ɣöö ko̱r bia lɛ la ni ram mi nyin mi dual dual. A ci jäl kɛ yɛ kɛɛl kɛ ɣöö ko̱r ŋot jathin. Kä kam duɔ̱ɔ̱p wä ka Abuɔl a pal jɛ, Abuɔl thil nɛy ti a thi̱n. Thil nɛy ti bia jek thi̱n. Mi te na thi̱n bi te ni kɛn wuni bär thi̱n kä ro̱o̱diɛn la diecni tin cia nɛn. Bi yio̱o̱k kɔn wi̱i̱ jiɛn bi kɛn inɛn nan. Yɔm mi guic kɛn i̱ kɛn ko̱r wun lɔ̱ŋ bia jek i̱ kɛ ro̱o̱diɛn bar cikɛ jiɛɛn. Bia bin jek ni wec baŋ yɔn cia lo̱c jɔk bikɛ lɔ luny thi̱n. Kɛ yɔn ci kɛn guic bikɛ ko̱r wun lɔ̱ŋ bikɛ yɛ cua ambush. Bendun bi kɛn yɛ cu moc kathara kɛ ŋäc kɛn ya nuɔr jɔy bikɛ yɛ cu moc kathara mi di̱i̱t kɛ bikɛ rɔ bar cia nɛy ti cu mi näk kɛ bikɛ ro̱o̱diɛn bar bikɛ jal la pɔl kɛ kɛ wun kɛ diaal. Kɛ bar ci ram ca bɛr cɛ kɛp la bɛny nɛ piny wanɛ bɛ lɔ wiɛ ba lɔ näk. Kɛ gua̱a̱r dee yɛn moc tathir thi̱n mi kɛ jur ŋɛɛny mi ca raan bɛr dɔ̱ dee raan la wee kɛp ram ya bɛr gua̱a̱m dee yɛn rɔ riɛny. But kɛ jur mi thil lɔt bɛny kɛ rɔ piny ram kɛ ya bɛr bi nɛy ri ŋuan lɛny kɛ kɛ wuni. Yɛn rial rɔɔdun kä bia nyuur kɛn Mazuria amɔ bia kɔn duɔl gɔaa ko̱r mi lan ya jiɔ duɔl thi̱n duɔl. Bia ram mi diw yɛn mi dɔ̱ dia gat nyal bɛr mi dee lɛr thuk bia ja cɛ bi jal yɛ kɛɛl bia ɣer. Bɛ lɛr bɛ na mi kä bia la dɔr bia jiö bɛ na ku lɔ ambush ɛ ti wi̱c in guam. Mi ca ŋa̱c ɛn ɣöö gat nyal mi dɔ̱ thop lɛr ba lar ɛ teny. Kä ba jiö mi wee te riɛk ɣöö na jiäk kä dɔ̱ lɛr ɛ ji̱n bi Kuoth bɛ i̱ guic. Kɛ kɔn ci kɔn tɛɛr ko̱r in wa pɛy ni bɛr i̱ tëë mi wa go̱r kɛ ɣöö ci ɛ na bi näk luɔk näk wa col na tin ci kɛn bi näk. So ɛn i̱ ciɛ ŋak bi kɛn nɛy rin buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m ni ŋäc ɛ ŋäc mac. Kä pɔl pa̱nykiɛn kä ci lɔcdiɛn wee riɛk bi kɛn kuany kɛ ŋuɛ̈nikiɛn tɔr jälɛ kä kɛ. Inɔ bia ri lɛl nɔ bia jal pa̱ny ni ɣöö ciɛ ŋak kä ɣöö jälɛ ko̱r ɛ bum ɔ, but bia jal la nɛy ti ci rɔ liny rɛy dör kɔn da̱ŋ biey. Nɛ kɔn kɔ̱kiɛn gaat man kɔn ci Lɔw kɛ gaat man kɔn kɔŋ ci gaat Ki̱i̱r kɔŋ ci gaat Jiök kɛn gaat Guaŋ. Kɛ ɣöö tëëk nɛy kɛn a näk kä mi a raan näk ji̱ raan la lɔcdɔ a nyiëëŋ mi tɛɛr nɛy tɛɛ ma jiëëdiɛn bia kiɛ kam ni kun. Bia moc kɛ do̱r kɛl jäl kɛ do̱r ci nɛ kɛ kuɛ bia kɛ la̱th thi̱n bikɛ jal kɛ kɛɛl. Bia jiö nɛy tɔ tiɛɛt kɛ jal kɛ kɛɛl mi wa raan bär kɛ cia nuan. Ŋee jɛ la raan dun cua kɛ päl ko̱r. Bia cu jal la ko̱r cia lɛl bum bia go̱r gua̱a̱n te gaat thi̱n, gua̱a̱n te gaat thi̱n kɛ ɣöö bikɛ kulɛ wä nuan kɛ nuan ci nuan kɔn wä Mazuria. Kɛ ɣöö wuɔ̱ɔ̱r mi riŋ na gaat kɛ mɛn. Ɛ jɛn ko̱r in gɔaa. Ɛ jɛn ko̱r in bia kɛ näk thi̱n kɛ ɣöö bikɛ nuan. Yɔn ku kɛn wee bɛny kɛn yɛ gaat kɛn mɛn cia wä päl kɛ ɣöö ci yɛ gaat kɔn näk ɛmɛn kɔn. Kɛn ku kɛn wee liip kɛn yɛ gel kɛn gaat bia rɔ cu jɛ kɛ gua̱a̱m thil gua̱a̱m kɛn lɔ bar thi̱n kɛ ɣöö tekɛ condition. Gaat ɛ thi̱n kɛn mɛn. Bia cu lät ɛ lat la lät kɛ wuni. Dɔ̱k bikɛ rɔ diɛl luäk ci kɛn luny jɔk bi nyɔk. Ɛnɔ. La mɛn ŋa̱c yɛ ci kɛn yar ɛn ta̱mɛ. Mun ɛmɛ kɛ li̱w ɛ wä thun dak thil bar bi luny thi̱n. Mi wä ko̱r di̱i̱r wä jek wä bec bec thil bar bi luny thi̱n. Kɛ ɣöö näk i̱ kɛn näk na gua̱a̱m kä Mazuria ci ji̱ Mazuria dee mi nhɔk dee te kɛɛl kɛ bɛr dee kɛn man pɛlɛn kiɛn kua liŋ wi̱i̱ ɛ kɛ thia̱k ɛn ɛn. Wi̱i̱ in te kɔɔr. Ŋäc kɛn ɛ la ŋäc ɛn ɣöö wi̱i̱ ci kɛn thok already. Ci kɛn bi luny thi̱n duundɛ ɣöö ci kɔn go̱r wi̱i̱ ba pa̱nykiɛn go̱r ba na ɣöö cuɔl kɛ ɣöö ci kɔn go̱r mun ɛ kɛ ku kɛ lic go̱r näk na. Jɔn ca na ɣöö näk i̱ lɔcdan ɣöö piny can nɛ kɔn cuɔl. I̱ ku kumɛ kɛ luɔc wi̱i̱ ni kɛn bikɛ bi nyuur. Ɛnɔ duundɛ ɣöö mɛn ba gɔny bumɛ duɔ̱ɔ̱p a buɔl duɔ̱ɔ̱p raar ci kɛn bi luɔc thi̱n nyɔk ba pua̱r nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛ ŋa̱t kɛ ɣɔk. Mɛn dɔ̱diɛn la kumɛ. Kumɛ wëë jɔɔc ɛn ɣöö tëëk mi lätdɛ yɔ̱a̱t ɛ mac. Kɛ ɣöö kumɛ duundɛ dual kɛ bɛr, bɛr cikɛ jɔɔc ɛ gɔaa ɛn ɣöö ji̱ duaari kɛn gɔ̱r ni ɣä warɛga ci dho̱r wi̱ny ruac thiaŋ. Dhatdɛ jɛn ɣöö bɛr ci kɛn gɔ̱r ɛn ɣöö bikɛ kumɛ dan bi kɛn ɣöö bɔr thurɔ dho̱r Rom ɣä. Kɛn wee kumɛ Rom ni nɔ kɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱r bi nɛy ɛ woc. Bi nɛy mat ka maarä ni ci ka ji̱ dɔaar. Mi dho̱l jiɛn kualɛ kɛ dho̱l ruac mi daan kɛ gua̱a̱m mɛn thil ral daan. Kɛ mi cikɛ dual kɛ bɛr. Ɛn na cɛ jiök i̱ dual ɛ nɛy. Bi na dhil yiëth kɛ dual kɛn kɛ bɛr kɛ bɛr cikɛ jɔɔc kɛ ji̱ dɔaar teny. Ku bɛr na lɛ bɛ näk bi bɛr luäk kɛ lo̱k kɛn ba näk kɛ bɛr. I̱ ku nuäär lɛ ja nakä. Mi wä rɔ kath gua̱a̱m cia wä thi̱n. Ɛ kɛn yɛn bɛr jek yɔt ɛ mac kä ruacdä. Yɔt ɛ mac duundɛ ɣöö cua jäl kɛ car mëë kɛn lɛl ɔ car kä wec ɛ pɛth nyɔk kɛ car te gɔ̱ŋdɛ wä dhɔr dhɔr bia ŋa̱c tëë mi lät kɛn bia yɔt mac yɔ wec ɛn yɔt mac wec ɛn yiëth ɛ wee te nɛy ti wa näk. Bi kum federal mi mi di̱i̱t mi bɛ kɛ thiec yɛ ŋu nak kɛ yɛ mɔ kɛ lat yɛ ya kɔn thiec kɛ ma kɔɔt ba kuäär yiɛn. Mi jɔɔc ɛ mi bi kɛn mi lat kɛn ji̱ Gambɛl kärɔ ca bɛ moc ni ɛ yɔw ba cu kɛ ba yiɛn. Kɛ ɣöö bi lia̱a̱ nath bɛ duɔ̱ɔ̱r nyuɔ̱th gua̱a̱mi ɛn ɣöö ci na wä kɔ ci dee wä kɔ yiëth ɛn ɣɔr ɣɔr bɛr. Bɛ cu jɔɔc a kuäär gup a kuäär yiɛn. Kɛn mi kɛn mat kä bɛ cu gɔaa banɛ cu te ko̱r kɛ buɔ̱ny kɛn jɛn bar kɛɛl. Kɛ ɣöö ci na rɔ dee ja̱ nak ɛ ba na näk nyuur kɛ tëë ram jäl kɛ ka̱kä ni i̱ jäl kɛ tuɛl i̱ bɛ na thuk. Nɔ ŋuɛ̈n ɣöö thuk na näk na rɔ jɛ. Cä na dee thuk lɛm lɛm la i̱ ko bɛr la ɣɔk ɛ wiaa na i̱ yɔ bi nɛy kulɛ ben gel. Cä lɛt. Cä lɛt. Nɔmɔ. Dee lat mi lan thok daa pɛr yɛ mɔ wee ɛn te wi̱ni. Dee kɛ yan ma i̱ kɛn dee kɛn. Mi cikɛ bɛr cɛ gua̱a̱ i̱ dan i̱ ci bɛr na ku näk thi̱n ku bɛr la wä lɛl ɛ pay wi̱i̱ waŋ te na piny. Dee ma yɔt kɛ dee ŋa̱c mi waw yɔt mac bi kɛn loc. Thil ram bi rɔ lɛ pal ɣöö i̱ ci na yiëth buny. Bi ram yu duɛny ni mac dee gaŋ rɔɔdɛ jɛ. Kä nɔmɔ cap kɛ cap mi lɛt kɛn kä regional level ci kumɛ mi dee nhɔk Abiy nɛy ti kut ruac tɛny bi nɛy kumɛ Abiy yɔ raar ba woc. Ɛ kuäärɛ ci ben ɛ Gambɛl ji̱n a bi moc yɔw bɛr mɛ ruac nuɔ̱ɔ̱ri yi tin te ji̱ federal lɔ jiɛn dɔɔr in nuɔ̱ɔ̱ri mɛ lak duɔɔr lat kɛ mi kui̱c kɛn. Bi raan kac kɔlɔ ben kac ɛ raan kumɛ kä dun nyuur la symbol ba kui̱c te lɛr ji̱ ŋa̱t kɛ ji̱ kumɛ. Tɛ gaat bɛr ci gat bɛr dee ruac i̱ gueny nɛ i̱ muec yɛ nɛ i̱ nɛn i̱ cua nɛ yɔn ma i̱ yɛ nak ɛ nuɔɔrä. Cɛ dee tuɔɔk duŋ ɛ nuɔɔrä juɔc tɔ̱ cikɛ bɛr nak i̱ kuur rɔ lɔ bɛ luak ŋa̱t kä i̱ bɛr kɛ ri̱t. Dee i̱ bap kɔ jɛn buɔ̱ny ɛmɔ kɛɛl ci buɔ̱ny dee ca ɣɔn ɛ bɔ ŋaak bɛr dee woc rɔɔdɛ dee kɛ ja̱a̱r i̱ wä kɛ nuɔɔrä. Kömɛ tekɛ luaŋ ɔ gaŋ kɛn wec kä mɛ nyuɔn bɛr naan i̱ ji̱ ŋa̱t ɛ göl kɛn a rɛy kä Gambɛl kä ci kɛn kɛ kɛp. Ɛ kac ɛn duundiɛn. Banɛ dhil yiëëth kɛ mi go̱o̱r kɛn. Inɔ. Mi wä yɛn kɛ wä yɔ̱a̱n ma wä kɛn ŋa̱c luɔt yɛn kɛn yɛ bikɛ yɛ gueny bi yɛ lɔr. Bikɛ dual. Buɔ̱ny thilɛ luɔt cua dual kɛ count point. Ɛ kac. Ɛ kac i̱ yɔm mi wä ben kum mi di̱i̱t i̱ näk nuɔɔrä bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n thiec ba kɔn i̱ jek ti kɔn i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ku kɛn bɛr la nööŋ bɛr na bi näk wi̱c i̱ yɔc bi kɛn bɛr kulɛ nyɔk kap bikɛ na kulɛ jiök cua bä kä ci bɛr na näk. Kɛ bɛr ɛmɛ bi kɛn ɛmɛ path ɛn bi kɛn ɛmɛ jiäkni thaar wec nuɔɔrä ci kɛn wec jiäkni nuɔɔrä thaar wec bɛr. So bikɛ jɔɔc tekɛ duer. Ba kɛ lo̱k ɛ wi̱i̱dɛ kɔ̱kiɛn kɛ wi̱i̱dɛ kɔ̱ŋ thi̱n thilɛ wec mi a rial kɛ bi nɛɛ kua näk ɛ do̱r kɛl ɛ jiäk ɔn näk ɛ ji̱n wec ɛn bi näk thilɛ wec ɛ dɔ̱ŋ ɛ ben la wi̱i̱dɛ kɔ̱ŋ rɔa jiɛc ba do̱r ɛmɛ ɣɔr. Ɛ kac ɛmɛ lɛt kɛn ɛmɔ mi wä kɛn ɔ lat kui̱ kɛn ɛ la mi ca lɛl kä central level bɛ kɛ nɔ agenda bumbum mi bia mi jiɛɛk la kumɛ South Sudan mi nöŋ can ɔ kɛ nuɔɔrä mi cɛ ɣɔn ɛ nɔ bä nuɔɔrä näk bikɛ surrender cɛ can ɔ tam ɛ ji̱k ɛ ci thiaŋ ɔ bikɛ a liɛm ti lim ni kɛn wi̱i̱ cam. Cɛ mɛn kuecni di̱i̱t ni ɛ tɔɔm. Ɛ duɔ̱ɔ̱p kɛ cɛ budget ri̱t bɛ nuɔɔrä wi̱i̱diɛn luɔc kɛ jɛ ci budget thuuk ɛn tam ɛ thil budget na ran a bɔr. Budget ti jiɛɛŋ ɛ liw kul. Kɛ ko̱k nuɔɔrä chemical ti bɛ waŋ. Kɛ tam ŋuɔ̱t nuɔɔrä wä ki̱w kɛ nuɔɔrä ɛ wal. Ko̱k na wi̱i̱ kä cɔŋ ni buɔl. Ɛ kac mɛni bäny mɔ wee ɣɔn bi can mëë can South Sudan bɛ jek. Inɔ. Ɛ nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö yɛn cuarɛ dual kɛ buny ɛ kac in duundiɛn. Ɛ mɛn dɔ̱diɛn dee lat kɛ kui̱ wa̱a̱t so ji̱ wa̱a̱t cia mi gɔaa cia lat. Ɛ ram ɛ thi̱n kä cɛ gɔaa bä. Ruac cia lat mɛn da̱a̱n ɣöö ka̱n na gol bök ruac mi gɔaa. Ɛ jiɛn ɛ go̱o̱r kɔn. Ɛ mɛn dɔ̱diɛn in bia lat ɣöö mɛc yɛn dee ni tin tekɛ wa̱a̱t tin jiay ɣöö tin ci wec käp. Ɛ mɛc wuni la bi ka wuɔc ɛ ci mɛn ca lat yɛ gat tuaŋ mɛc ɛ kä la wuɔc kɛ gua̱a̱n ca käp. Kön destruction bikɛ ben kö bikɛ destroy mɛc kö ŋäc kɛn mɛc ɛ tɔ very important thil ram bi yɛl ɛ mak thin mɛc tɛ nɛn jiɛ ŋa̱t kɛ tɛ ruac dhöl cieŋ ca̱a̱ny ɛ dan thin ɛ ran cieŋ ca̱a̱ny lan ruac mut fa jiɛ ca thic. Mɛc tɛ kɔn lo̱k kɛn duundiɛn kö kɛn mɛc tɛ bi te resistant. Bɛ jɔɔc bikɛ gua̱a̱rdiɛn bi kɛn ɛ go̱r ɛn ɣöö bi kɛn ɛ waŋ dee kɛn ɛ bök dee mɛc cu jiɛɛk mɛc wuɔcɛ kɛ jiɛ gɛ̈ɛ̈t ɛ kɛ bia tɔ̱ guänh ti kɔ̱kiɛn ti ca bi lɛ lat ni kɛ. Bia naŋ gua̱a̱r dɔ̱ŋ. Bi rɛy gɛ̈ɛ̈t ɛ kɛ bia päl ɔ bia rɔ go̱o̱r gɛ̈ɛ̈t mi dɔ̱diɛn kɛn bɛ yɛn pɔl kɛ bia mɛc bia kɛ naan kɛ guäth ëë kɔn tekɛ thi̱n tin dee bök rɛy nhial. Ɛnɔ kä go̱o̱rɛ jɛ yɛ lɔw bia cuɔ̱ŋ bum. Kä ɣöö nɛmɛ tamɛ bɛ te ti ŋuan bi tuɔɔk rɛydɛ. Ɛ la wut in gök in da̱a̱ ruac in gua̱a̱m mɛn cɔal i̱ wut yal ŋa̱t in gökdun yal i̱ Dak Kueth. Dak Kueth cɛ guic ɛn go̱o̱n ɛ bar rɔɔdɛ ci wut i̱ yal Bol Makueth bar ɔ pan. Kɛ cɛ guic ci lɔw diaal cikɛ mat ci them bɛ luäŋ. Mɛn bä lar yɛ ɣöö Dak Kueth. Kuoth ɛ Kuoth dhɔɔk ci Kuoth Dak Kueth. Kɛ ɣöö dɔ̱ ci nööŋ ja̱a̱ŋ mëëdan ɣɔk lɛ ben ka̱m Dak Kueth. Ɛn ɣöö bi Kuoth buɔ̱m lɛt ɛ lɔw tin kula ji̱ wec. Mi Dak Kueth ɣɔn bɛ gaal lɔɔk lam kɛ ji̱ a ɣöö kɛl ɛ ku interest Nuäär lɛ gaŋ i̱ kɛ Kuoth ɛ. Ka jɛ ni jɛ thim bɛ luaŋ. Bɛ ŋɔ̱a̱ŋ ba nyɔk ni ɛ joc ci Bol Makueth bɛ rɔ mat ja̱a̱ŋ bɛ wä tueeth thi̱n. Bɛ yo̱o̱ thik ɣɔk kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ kɛ göök ɛn diaal ci kɛn bi wä lan ɣöö tëë göök Nuäär wä na tueeth kɛ jɛ. Bɛ wä can bɛ wä luny rɛy Nuäärä. Ban mɛn bia lat ɣöö a ci ruac jiɛ Nuäärä mi ci jɔɔc ci Kuoth ɛ ca Kuoth mi ca kadam ja̱a̱ŋ ɛ rɔ woc rɛy lɔɔk a wä jiök ɛ kɔc. Ca bä go̱o̱r ɣöö yiëë na ji̱ bat wä rɔɔdu kä bia gaat in ŋuɛ̈tni tin te kɔɔrɛ bia la duɔ̱ɔ̱r ni ɣöö yɛn kä ɣöö yɛn lɔw a wä ɛ rɔ ram wä gɔl gɔ̱a̱n. Gök a duɔth kärɔadɛ an kɛ mɛc kɛ tɔ̱tɔ̱ ka̱m kɛ ji̱ a tëëkɛ mɛc kɛ baaŋ kärɔadɛ bɛ wä gua̱a̱r in wëë thi̱n. Ɛnɔ. Cua gɔr ni ɣöö dɔ̱ dee nal yiëth kärɔ bä jiɛkɛ. But bia manage ba gök di̱t bä wä kutdɛ ba wä la duɔ̱ɔ̱r cua dɔl kɛ köö dun ya kac gök Kuoth kɛɛliw. Mi tëë ala Kuoth a tëë ɛn gua̱a̱mɔ kä ŋuɔ̱n jɛ ɛn gua̱a̱m gua̱a̱m gua̱n ani kɛ bɛ ji̱ gua̱a̱mɔ wä dɔ̱k. Kuoth ɛ Dak Kueth ŋuɔ̱n jɛ kui̱ lɔɔkä ca ŋun ɛ kui̱ Dak Kueth ɛn iliw ɛn tamɛ dee gök ɛ dɔ̱ŋ rɔ jiɛc dee a gök ɛ dɔ̱ŋ gua̱a̱m. Pɛr ɛ Kuoth ɛ tekɛ Pangak wur yal Makuac Tut ɛ Kuoth Pangak ci Kuoth Makuac. Mi Makuac misbehave la go̱o̱r ɛ näk ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri jiɛn tɛ dee Makuac kɛ riɛk dee jiɛn pua̱ny Makuac. So nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö thilɛ mi ba lat kɛ kui̱ Dak Kueth mɔ tëë mi lam na dun ɣöö ba jiɛ wä rɔɔd ji̱ ŋa̱t ɛ wur. Kä bia cap in te kut bia jiɛ ɛn tamɛ ja̱ŋ bɛ kɔn näk kɔn lɔw wä rɔ kɔn ɛn ram la gal lɔɔk ɛ lɔa wä gɔl gua̱n. Ɛ ja̱ŋ bi kɔn jiɛk ɛ la lɔw cɛ ta̱a̱ jiɛk ɛ Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɔ̱kiɛn. Banɛ cuɔ̱ŋ kɛ IO dan te rɛydan kɛ IO kɛ nuɛt gan Nuɔ̱ɔ̱r diaal. Inɔ nɔmɔ dee nɔp yɛn ɣöö yɛn mɛn gɔaa cia lat ci lɔc na tɛth kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ yɛn ji̱ IO tin tekɛ waat kɛɛl kɛ ji̱ wec kɛ we are in support of ji̱ wec jɛn ku yɛl succeed kɛ jɛ mɔ mɛ cɛn ji̱ wec ɛ pal ɛmɔ. Ɛn lar yɛ tɛth lɔaac kä wiaa wä nhiam. Inɔnɔ nɔmɔ jɛn dee pek inɔnɔ kɛ com ani bia te mal. Bye bye.